San yu e du anga a doti, san yu e du anga a busi? Poli da kondre. San yu e du anga a liba? Poli da kondre. Da efu mi e lei, da wanwan fu den baala fu mi a piki taki, a Pamakabiya de yu e lei o. Wan den baala fu 12 lo. Thunder in the hills, don't try and tell me it's not raining still. When I seen the lightning strike, and I En fu du ala en komanderi nanga en wet disi a ben komanderi yu, da Masra yu Gado sa seti yu hei na tapu ala foluku fu grontapu. Dus efu u be aliki a den wet fu Gadu, Gadu go seeka u so hei tapu ala foluku fu goontapu. Ma 15 e taki efu u á aliki, da luku san o du anga u efu u á be aliki. Vers 15. En a sa pasa so, dati efu yu no sa arki finfin na da sten fu Masra yu Gado, en fu si, en fu du ala en komanderi disi a ben komanderi yu, da ala den fluku sa kon na yu tapu, en den sa wini yu. Dus efu u á be aliki, da fluku o kon a u tapu, en u o luku wantu fu den fluku. Da u taigi mi den baala sama den fluku ya so e pasa. Go gi mi na 37. Vers 43. Den fremde suma disi de na yu mindri sa kon tumisi hei na yu tapu. Den taa nasi san de a u mindii, enke fa mi be taki kaa, den de so hei a u tapu, a ná tuu no baala, efu den hei a den uman tapu. Sama abi den bank, den wenki, car center, kai kon. A abi den. Ne u ná abi. Den fremde suma disi de na yu mindri sa kon tumisi hei na yu tapu. En yu sa saka tumisi lagi go na ondro. En wi, u saka go tumisi lagi, en dati pasa werkelijk, en te a dei fu tide, ai pasa. Leisi 44. A sa leni gi yu, en yu no sa leni gi en. A sa leni gi wi, ma u á man leni gi den man. Te u wani leni moni, a den man u e go altijd. Den man á man kon leni moni a wi. U ná abi fu gi den man. U daai go baka da u gi yesi. A disi mi be abi fu taki baala, taa baala fu mi a so go doo. We bali ala sma wan switi odi. Ala den baala fu u ya, we gi u gaantangi fu di u wani aliki, bika nownow mi e si enke u be kan e naki e poku bun, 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 da we aliki. Da we gi u gaantangi fu dati, en we begi a moo hei Gadu fu a sa de anga ala sama san abi wan yesi fu yee. Mi si enke efi i aliki bun, yu o yee taki mi a Pamaka sama. U den baala fu 12 lo, u di panya na a hii goontapu. Enke fa den gaanwan fu u leli u taki u na den 12 lo. A 12 lo de, a no di den gaansama fu u sidon wan dei, ne den fii taki, ei, u o kali useefi 12 lo. A ná so a de. Bika a Beibel buku di yu e si ya, tide dei, da den kelikiman, den gi a buku ya poli nen. Den lei anga den takuu du, ete wan leisi, piimisi fu ala sama sa o fii wan fasi, u ná a no wan toobi anga kelikiman, anga wetiman, anga Sineisi, anga no wan sama, u ná a no wan toobi, no wan problem. Ma efu wan sama e du wan sani, ne i no taki, wan sama e du wan ogii, ne i á taki, a anga a sama de e du a ogii o. Dati den gaansama fu u leli u. Efu i si wan sama e kii wan sama, ne i peeke en esi, i de a ini kii o. Dati meke u o taki, bika fu saide, a taki mu seeka sani. Gadu gi u tu yesi fu u yee, fu u fusutan, da u sa seeka sani fu u go anga fesi. Ma efu i peeke en á yee, i poti wan sipotu, da a ná anga u yu e du wan sani. Da anga iseefi yu e baala. Da te i fiingi go san i feni, da u sa si. Ma ala sani san u o taki ya, san den baala fu u ya o taki ya, efu i yee wan ogii a ini, ná daai daai fu dyompo opo da i taki baala san i taki de a lei, en na ogii. Ya, u den baala fu 12 lo, Gadu gi u a fusutan fu go a ini a Beibel buku. Omen fu u ya so e sidon e denki taki o fa anga den biya ya, Beibel buku, a ná wan wetiman buku no, den kelikiman lei enke foo. A buku ya di den e kali Beibel buku, a den gaansama fu u, te na ten fosi saafu ten, a den sikiifi a buku ya fika a baka gi u. Ala den koni san den gaansama fu u be abi de a ini a buku ya. En no wan fu den profeiti fu a buku ya ná be wetiman. A di na den saafuman be wani u hati useefi. Den á be wani u si u baaka baala enke useefi, enke libisama. U ya so, a te u si lebi buba, da u e si enke na den a libisama. Dati meke den uman fu u tide dei, efu den o taki den e modo, a te den teke a moni di i wooko anga fo yali so taanga go bai gaan dii Brazilian weave, a leisi so den e si enke den e modo. fu geli masanenge, fu geli wetiman. Bika fu saide? Den e si enke san baakaman abi, san Gadu poti gi baakaman ede, a á bun. En den kelikiman abi wan ana a ini, bika den e leli u taki Jesesi weti, Masaa Gadu weti, ala den engel a tapu weti. Yu e fusutan, ala Moses, ala bun fu a Beibel a weti. Ma te den o poti wan baakaman, da kande den poti Saatan baaka, Kain baaka, ogii a baaka, baaka á bun, Judas baaka. Da tide dei yu e teke a lei. Te u taki kelikiman, i fusutan wan sani, unu ná a toobi anga den pooti baala anga den sisa fu u di denseefi á sabi san den e du a ini a keliki osu. Omen tanta fu mi anga omu fu mi de a ini a keliki osu. Denseefi á sabi san den e du ape. Na moi singi den e go aliki, bika fu saide? A ná den meke a keliki. A ini saafu ten, den bakaa di den be e du anga u san u wani, u ná a problema anga bakaa baa. Ala nasi komoto uit baakaman, ma u taki a sani enke fa a de. A ini saafu ten den bakaa meke den keliki, ne den gi den ala sowtu nen. Efu wan kelikiman e aliki, i mu kon taigi u efu u e lei baa, anga ala lesipeki, anga ala begi-begi. U man ya a ná bluffman, u a no takiman fu di u sabi taki, ma fu di Masaa Gadu gi u tuu fu paati na ala liba, u na ala se u e waka. U man ya waka na ala se, baba, na ala den uku fu Saanan u e waka. Ne i si Gadu tyai u kon doo ya. En sensi ten di u e waka ete, a ná wan. Baala, san mi taki? A ná wan. A ná wan. A ná wan. A no wan pater, a no wan profeiti, a no wan kelikiman man kon taampu a u fesi soli taki wan sani san u taki a lei. Go kali en kon efu i sabi pe ai siibi. Manenge taki so, man fu Gadu taki so, mi baala. Da u o gi u wantu sani, bika fu saide? Te i luku bun, da yu e si taki anga u ai go masimasi. Anga u ai go kandikandi, kandi boto, a sungu u de. Te i luku den gaansama fu u, te i luku busikondee, da ala den gudu fu a doti ya, gowtu, udu, kalikon, a masanenge e geniet fi en. A mi anga yu e sweti a sweti. A mi anga yu e syow den gaan lai a u baka mindii. Ma toku so, a gudu fu a liba seefi, na den sama san á lobi u enke den Sineisi ya. Piimisi fu den, denseefi sabi taki den á lobi u. Efu mi go akisi denseefi, den o piki a tuu, mi no lobi blakaman. Denseefi den o piki. Mi á lei gi den. Efu i go akisi en nownow, enseefi o piki en. Na i moni wawan a wani, en te a teki i moni, da ai behandel yu enke busimeti seefi. Ma da luku no, u nái klagen, u den baala fu 12 Lois, oplossing u tyai kon. U tyai, bika fu saide no, baala? Efu Masaa Gadu a tapu e luku fa u e pina ya, ne en meke u. A musu sabi, ai luku dun fa u e pina ya. We, u o bigin taigi a fesi ya, u e du anga useefi ye. Na baaka e feti baaka, i yee en kaba, en u o soli en. Ma fosi u go so faawe, u wani soli taki a buku ya a ná wetiman buku. Den profeiti san sikiifi a buku ya, na Handelingen 13 vers 1. Na be baakaman enke mi anga i fosi saafu ten, den gaansama fu u a be gaan koni sama. Den baala fu mi ya o soli i moo fini taki omen fu den wet san yu e si busikondee sama be e holi ya. Efu na kalikon, ala den sani enke kina dei, te wan uman de ne en futu, ala den sani dati, fa u mu go anga useefi, ala den guun uwii di u be masi e wasi te u fii siki. U nái taki u verwisi, ma guun uwii a deesi, efi i masi wan uwii kuku diingi, ala den sani de de a ini a Beibel. Efu wan kelikiman kon taigi i taa fasi, den e lei baa. En u o soli ala sani san u taki, i mu e sikiifi, i mu e aliki san a sikiifi poti a ini a buku de. Vers 5. Mi blakaman, mi moi. San den gaan bigi profeiti fu a Beibel taki? Mi blakaman, mi moi. Den moo gaan profeiti fu a Beibel, san den taki? Mi blaka, ma mi moi. Sonde di e kon ya, go a den keliki san de na a hii liba ya, da den o soli soso weti Gadu. Ma san sikiifi a ini a seefi Beibel buku di de a ini ala den keliki. I wani taigi mi taki a wetiman sikiifi a buku ya? San sikiifi a ini? Mi blaka, ma mi moi. A ná wan baakaman sikiifi a buku ya no? Leisi ya kon u si. Handelingen 5, Handelingen 13 vers 1. Now na ini a kerki disi den ben de ini Antioch, wantu profeiti nanga leriman ben de. Den profeiti anga den leriman fu a buku ya. Kon u si sama be de. Soleki Barnabas, Petrus, Simeon, disi den ben kari negers. Fa den be e kali den profeiti? Negers. Den be e kari den neger. Neger na nengee. Businengee, fotonengee, Saamaka nengee, nengee wani taki baaka. Nengee na wan owru wowtu san wani taki baaka. Den be e kali den profeiti baakaman, den be e taki en negro, Ai kalikon, son Portugees den o taki negão, kalikon, ala den wani taki baaka. Den profeiti fu a buku ya, a den gaansama fu mi anga i, fu taanga yesi ede, fu deki ati ede, fu di u e wani kii useefi, ala yuu di na useefi u taanga, ne Masaa Gadu, leti enke te wan mma bali en pikin te a wani yee, ai wipi en. Ne Masaa Gadu, u daai baka gi Gadu, ne Gadu taki u da u du san u wani baa, da u o si san den taa nasi o du anga u. We, u tyai oplossing kon, bika fu saide? U e du ala sowtu ogii anga useefi. We, u kan preiki tide ala sowtu sani, u kan taki ala sani fu den keliki, ma den e lei a tuu. Ma efu yuseefi e du ogii ete, da i anga den na a seefi. Da winsi fa u taki ala ogii fu ala sama, ma efu iseefi e du ogii anga i baaka baala, da i anga den Sineisi di á lobi u ya, i anga den na a seefi. I anga den poite di be e kii den gaansama fu u, ma i á lobi i baaka baala, yu anga den na a seefi. Da u mu taki a tuu, bika fu saide u fika omen ogii kon a ini a liba ya. Bika mi á gaandi so. Ma mi gaandda, papa Tanu a no tide moo, a gi mi toli fu a hii liba ya, fa a liba ya be de seigi, fa a be de blesi. A liba be kiin fisi, i nái uku seefi i boketi fuu. I nái paandi a kasaba seefi, be i nái man nyan koko anga kasaba. Ala gudu a be fu u. Tide dei, yu e wooko so taanga, da wan kodo bata wataa na omen ondoo kolu i mu kon taampu bai. A liba wataa ya seefi i á man diingi moo. Fu saide? Fu u eigi takuu du ede, en den gaansama fu u di den be koni so, den be e kisi visioen. En Masaa Gadu be taigi u ten na ten kaba. Go na Ezekiel 36 vers 17. Yo, u de ya na a base fu Gaan Santi ya. We, na Masaa Gadu seni u kon ya. Ete wan leisi, den baala, anga ala lesipeki, u a no gaansama, u a saka fasi sama. Efu i yee wan lei komoto a u mofu, bali u baala taki lei. U á na enke den taa man. Fu di u taanga a ini u futu, u teki leli fu gaansama, den gaansama fu a Beibel, fu Masaa Gadu a tapu, meke i si u e taki so taanga. En te enke a dei fu tide mi o taki ete wan leisi. A ná wan. A ná wan kodo namo fu den lei kelikiman sa e leli den sama fu booko ala den kina fu den gaansama fu u ya kon soli taki u e lei. Te den si u e kon, a lon den e lon baala. Na a moni fu den sama fu u wan den wani, da den e leli weti gadu. Oiti i si wan taa nasi e begi wan gadu di nái geli den? Ma baakaman e kai sutu kini a doti tide, e begi poite di be pina den gaansama fu mi anga i, da i wani go anga fesi, na yuseefi e holi a sipotu. Leisi gi mi, mi baala. Ezekiel 36 vers 16. Moro fara, da wortu fu Masra ben kon na mi taki: Suma pikin, di da oso fu Israel ben tan na ini den eigi kondre, den ben pori en nanga den eigi pasi. Di u be e tan a ini u eigi kondre, den gaansama fu u lon a baala sani, timba kisi timba, lon pasa Sula kon doo ya. Ne di u doo ya, den gaansama fu u, den be bigin lobi denseefi. Te wan gaansama fu u be kii wan sitimofu, a á be e taki kon go seli en fu gudu a mi baala tapu. A be e koti paati, man taki go paati ala i sitimofu, ma denki den. Ma tide dei, na useefi, u nái wani gi useefi. Te wan sama feni wan bun, ai wani tapu ala en wan. Gadu á lobi den sani de. Omen fu u ya e komoto gwe te a taa se liba, da u go teki tyaipi ogii. Da u tyai kon saka poti enke a gowtu. Da u e leli den pikin fu u ala sowtu ogii. Da fu den sani de, den gaansama fu u be leli u taki fuuku o kon a ini a liba. Efu i go a goon kina dei, ogii o miti yu. Efu i go tan e du ala sowtu ogii, ogii o miti yu. We, da i lontu luku, mi baala, da i stop na ala den kampu. Da i piki mi taki a so a liba ya be de. Ya si taki a moo u ati e takuu, moo u e saka go. Gadu a wan Gadu fu leti, Gadu á man anga takuu. Efu i e libi takuu, a ná o blesi i noiti. A dati sikiifi ya, leisi go doo. En nanga den eigi wroko. Na san u wani u e du. Leisi. Den pasi ben de na mi fesi leki wan uman di abi en mun siki. Den takuu libi fu u kon de enke wan uman san e menstrueer, en a sikiifi a ini a seefi Beibel ya. En den gaansama fu u leli u taki te wan uman de ne en futu, te a de na a ten fu a mun de, a mu de apaiti, a nái boli gi en man, ala den sani de e tyoboi siki enke manenge. Da yu o go e wooko, da yu o akisi iseefi pe a moni go, ma fa i si i doo osu, i si a uman de ne en mun siki, gbogbolo na a seefi bedi. Go boli kon, i go e teke ala sowtu masanenge uman, i du ala sowtu fisiti sani, den gaansama fi en á leli i den sani de. Bika fu saide? No, u o go na a pisi fu den tenti. Bika kon mi taigi i ya, wan yonkuman tu, efi i luku bun, i e si wan, a ná takuu takuu so, uman fu u ya na uman e begi u. Ma u á de anga den sani de, bika fu saide? Sowtu wini mi o fende efu mi de anga feifi uman, ma wansi den baala anga den sisa fu mi de a ini a liba, na ala se e pina den de, wan sama á de fu bali den, wan sama á de fu taigi den. I e fusutan? I e fusutan, baala? Da i leisi gi mi go doo si. Fu dati ede, mi ben kanti mi faya atibron trowe na den tapu. Bika u booko ala den kina fu den gaansama fu u, wan fu den moo gaan kina, u o go a fesi. Na takuudu. A liba ya á lobi takuu manii sama. We gaanse fu den sama fu u ya. We miseefi a busikondee sama, leti a Pamaka ya, mi de sabi sabi. Wan fu den gaan ogii fu u, wan fu den gaan kina fu Masaa Gadu di u booko. A ná kina dei. A ná mun siki sani. A ná no wan fu den sani de. Na a lobi di u á lobi u baaka baala moo, u e si ala taa nasi hei moo useefi. Da efi i e du a sani de, efi i luku i baaka baala, i e si en fu wan soso sama, te i o kon suku kon a so, da i e si omen Sineisi de ape e boli en dagu, i e si en fu bunbun sani. Da Masaa Gadu ná o man blesi i, mi baala. Te i feni wan reti, namo namo a yu wan mu rei ala, fika a fu gi a man, i ná abi fu go sungu a boto, fika a fu gi en. Bel a man taki mi feni wan ya, mi á man go ala. A den pikin pikin, den á geli gaan sani gi i. Ma a fu den pikin pikin sani de Masaa Gadu e opo pasi gi u. I e fusutan? Fa i si a man daai gogo, i de na a uman baka osu. Namo namo i wani a uman fu a man, baala, en á be o wani sama wani yu uman. Kaba. Fa i si a man daai baka i, namo namo i wani iti a sawtu ofu a switi a ini a oli fu a masini fi en, baala, kaba, en á be o wani sama du a sani de anga i. Wisi ati. Na a moo gaan bigi kina fu Masaa Gadu di u booko meke u de so na a ten ya. A dati pasa anga u. We, u kon fu bali ala sama. A yeye fu Masaa Gadu seefi seni u kon a ini a liba ya fu kon bali ala u. Taki u na a foluku fu Gadu, u na a moo hei foluku fu goontapu, na baakaman meke ala den nasi fu goontapu. A leti so a sikiifi. Masaa Gadu a tapu anga ala den engel baaka leti enke mi anga yu. Meke no wan fu u te neti tapu da u go e dini saafu Masaa Gadu. Noiti a o tyai bun gi i. I ná abi fu biibi mi, tyai go doo, te i feni bun da i gi mi afu. Kon bigin taigi a fesi, i ná o feni. Leisi gi mi, baala. Leviticus 19 vers 26, 29. No pori u umanpikin fu gi en abra leki wan huuru uman. Yu no meke yu umanpikin kon wan huuru uman. Masaa Gadu á lobi huuru uman libi. En Masaa Gadu be bali u a fesi taki saide. Go na Ezekiel 36, leisi go doo pe i be de ape, go doo. Bikasi fu da buulu disi den ben trowe na tapu den, na tapu da gron. U towe buulu, yu e wani kii u baala. En buulu e tyai kai a doti. A hii doti de e fuluku, a nái gi a wini fi en moo. Gadu go poti yeye a ini a busi, den gaansama fu u be e taki fu den winti anga ala den sani de. Na den yeye san Masaa Gadu be poti. We, efu u e kii useefi, da Masaa Gadu e daai baka gi u, bika a á lobi kiiman, a á lobi wan sama san e kii en baala. Leisi go doo, mi baala. En bikasi fu den popki fu den disi ben pori en. Masaa Gadu taki a daai baka gi u fu di u go teki pobiki e dini. A weti Yesus di den kelikiman tyai teiken kon gi u de. Te i aba go na a Lomusu keliki, i nái si wan gaan bigi popiki no? Den seefi koti en, den seefi tembe en. Den teiken wan weti Yesus poti a wan pampila gi den, langa en gi yu anga mi. A ná popiki de ape no? Den gaan dda fu u be sabi den sani de, i denki den be o go dini den sani de? We, Masaa Gadu taki efu i e go dini pobiki, a o fika i, da fuuku o kon a u tapu, da den taa nasi o du san den wani anga u. A ten di den gaansama fu u be lobi denseefi, yu á si fa u be go anga fesi salala no? Yu á si no? Yu ná abi fu piki, ma i de sabi sabi. Leisi go doo. En mi ben panya den na mindri fu den heiden suma. En den ben panya na ini den kondre. En u panya go na ala se, dati meke u de a Saamaka, Kalikon, Holland, ala se u de. En wi sowtu kondee u de, u e de a ondoo. Bika wi sowtu kondee de, den bre 12 lo go, den baka pikin fu Saafu. Wi sowtu kondee u go. U go luku a Faansi se, go a Soolan, go a Holland. Da yu o si taki a u e moo du anga useefi. Te i opo, te i go a Facebook, yu e si Dyuka e feti anga denseefi. Bro, bro, bro. Fa i si den poite poti wan pikinso moni, den go luku den na a rei fu La Poste, e feti anga denseefi, taa man e sutu denseefi fini a doti de fu san? 50 euro, 100 euro, 200 euro. Winsi a omen hondro dusu euro, fu saide i mu kii baala, fu san? Da efu Masaa Gadu á fuuku yu, da sowtu Gadu i denki na a Gadu de? Gadu a leti. Gadu Masaa leti. Leisi go doo. Soleki den eigi pasi, en soleki den srefi ben du, so mi ben krutu den. Masaa Gadu taki, leti enke fa i e libi anga taa sama, a so ai daai kon. A so ai fika ogii fu kon a u pasi. We, den gaansama fu u anga den sama fu a hii liba ya, u fika omen ogii kon a ini a liba ya. Boiti den falsi gadu, boiti den takuudu, we teki den pikin meisje fu u, leti na a kampu pe u taampu ya. Da we leli den huuru libi. We seni den pikin meisje fu u, piimisi fu ala den gaanwan, fu go motyo. Da yo taki i ná o du en. Ma la luku dun taki ye du en. Go na Jeremia 3 vers 9. Bika fu saide, efu wan nasi de a goontapu, ne ai seni den umanpikin fu den fu go huuru, Gadu ná o man blesi a nasi de. Da a liba o gwe tyobo e gwe namo. Da den poiti o kon, da den teki san den wani. Den Sineisi kon, den teki san den wani. Da a foowa fu a kwaka di o fika a ini a boketi, ne den o kandi gi u. Da u o lon feti anga useefi fu a pikinso foowa de. Bika te a man ya teli moni te a mun tapu, na omen, na boi, na boketi boketi. Na kede kede. Da te yo tyai wan lai enke, da a o gi wan masimasi omen. 800 elo. 500 elo. Da yu e wani gi eigi baala fu a sakisi de. Bika Masaa Gadu á be gi u sakisi. A á be gi u en noiti. Ma efu u á daai u libi, a sakisi u o tan nyan. Fu te den nasi du san den wani anga u. Fu san den wani, den wan, omen fu den ya, omen kondee boli dagu gi u e nyan, da u e haha switi. Leisi go doo fu wan fu den gaan sani san vooral a kampu ya e du, fa u e poli den umanpikin fu u, vooral anga a huuru libi. Gadu taki, den man san de a libi langa moo mi sabi taki sensi te gaanman á tide moo. En gaanman Gazon, wan sani san á be e wani, anga fosi gaanman Levi a Pamaka, den á be e wani no wan fu den masanenge tyai omen Dominicaan anga omen tenti kon opo a ini a busi, bika den gaansama fu u leli u taki efu i tyai omen motyo uman go a ini a busi, a busi o tapu, a gowtu o gwe. A so a de. Na lei. Noiti. Na lei. Noiti. Na lei. Noiti. Ya si ala a gudu fu u tapu no? Na lei. Noiti. Leisi, mi baala. Jeremia 3 vers 9. En a ben pasa so dati doro da leti fasi fu. Aliki, mi baala. Leisi ete wan leisi, mi baala. Jeremia 3 vers 9. Jeremia 3 vers 9. En a ben pasa so dati doro da leti fasi fu en huurudu, a ben pori da kondre. Doro a huurudu. San yu e du anga a kondee? Pori da kondre. Efu yu e sluipen namo namo go na den taa man uman, san yu e du? Pori da kondre. Efu yu e go teke ala sowtu huuru di ala tenti man san a wani e siibi anga en, san yu e du anga a doti, san yu e du anga a busi? Pori da kondre. San yu e du anga a liba? Pori da kondre. Da i ná o man go anga fesi, bika ala den winti, den wan taa nen fu den a ini a Beibel na den engel. San Gadu be poti fu kiin pasi gi u, fu tyai bun kon gi u. Den á man anga tyobo libi. Den á man anga takuudu, den á man anga en. Solugu taki a ná wetiwan yu e taki, bika noiti a o tyai wini gi i. Solugu taki na baaka yu e taki, mi baala. Leisi ete wan leisi, da i leisi go doo. Go doo, mi baala. Jeremia 3 vers 9. En a ben pasa so dati doro da leti fasi fu en huurudu, a ben pori da kondre. Doro a huurudu fu u, u poli a kondee, u poli a busi. Yu tyai omen huuru kon a ini a liba ini. Da omen fu u e go didon anga den, da u e teke ala a moni di i wooko sete anga tyai go gi en. Da te i go doo osu, na yu bunbun uman, yu bunbun busikondee uman. Da yu o tyai wantu mako beenki. No wan vitamine á de a den. Da i kon soki u motyo anga ala a moni de, piimisi fi i. Da Masaa Gadu noiti o blesi yu. So a de. So a de, baala. Da efu mi e lei, da wanwan fu den baala fu mi a piki taki, a Pamaka biya de, yu e lei o. Wan den baala fu 12 lo, na a nen san Masaa Gadu gi u. Sama sa Gadu leli den gaanwan fu u. Dati meke den sama, te i go na ala den gaanman kondee, taki u na den 12 gaanwan, meke 13, na dati a Beibel kali u, bika den gaansama fu u sikiifi a buku ya. So. Leisi mi, baala. We kon na huuru sani u man baka. Bika fa u taki i e leli den pikin meisje fi i fu huuru, fa i e du en? I nái kon na a meisje fi i de taki meisje go huuru, i nái du en so. Ma luku dun fa i e du en, luku ya. No poli u umanpikin fu gi en abra leki wan huuru uman. I sabi fa i e gi den meisjes fu u fu a hii liba ya? I sabi fa i e, baala aliki, baala aliki, baala aliki, i sabi sisa tu. I sabi fa i e leli den pikin meisje fu a liba ya fu den huuru, ma san Gadu taki yu á mu du? No poli u umanpikin fu gi en abra leki wan huuru uman. Yu no meke den umanpikin fi yu de wan huuru uman. Efu i tyai omen motyo uman kon ya, piimisi fu den. San ai du, a dati ai du, a ná mi seni en. U da den gaansama leli mi taki, uman san yu e pai go ne en, na motyo den e kali en baa, piimisi fu dati, mi á ná meke a wowtu. Ma mi á ná taki u ná a mani, na san, na dati na a nen fu a wowtu. Da efu i tyai wan motyo uman kon ya, da den e meke moni o. Aliki bun baala, den e meke moni o. Da te den e dansi e lontu ya, aliki bun. I mu luku den wetiman taki psychologie, den wetiman kali en. Dati na ini i fusutan, sondee wan sama taki, san yu e si a dati yu e leli. Da den pikin meisje ya, fu di na a nái go so bun anga u. Da te den luku go a den motyo uman san u tyai go poti na ala den peesi, na a hii busi. Da den si taki den uman de na ala neti den e dansi e lafu anga omen tenti gowtu a den ana. Da den pikin meisje fu mi anga yu, den pikin Ndyuka meisje, den pikin Aluku meisje, den pikin Pamaka meisje o denki taki na te yu e seli i sikin, a so wan man gudu. Da fu di i tyai den kon ya, a so i leli ala den pikin meisje fu u taki den mu seli denseefi gi ala sowtu man. Den á mu teki wan man moo, da den libi anga en. Mi baala, u kaba. Dati Masaa Gadu seni u fu kon du ya ini a liba ya. A baala fu mi ya o booko go moo fu soli u fini fini taki u a den Israelita, fa fu u libi anga useefi. Mi baala, mi taki u odi fosi na a neti ya. A man ya o go. Okei, ala sama o yee kaba. Wi na den Israelita fu a Beibel. No meke wi poli a kondee, oso noiti a o go bun anga u. Bika anga wi Gadu meke en akroderi. Anga wi a be meke afspraak. Deuteronomium 7 vers 6, baala. Ya, man. Deuteronomium 7 vers 6. Bikasi A bun. Yu de wan santa pipel gi Masra yu Gadu. Masra yu Gadu be ferkisi yu leki wan spesrutu pipel gi ensrefi. Gadu taki yu de santa. A ferkisi baakaman anga ingi enke wan special foluku gi enseefi. A so meke te u e du takuudu, a o tan sitaafu u. Noiti u o komoto a ini a fasi de. A so u o tan pina fu te enke u dede. Den dei sa e kon, winsi sa taki yu na wan Hebreeuw Israëliet, winsi sa taki yu na wan Israëliet, yu de a ini a 12 lo fu a Beibel, dati no sali. Anga ala dati yu sa go na hellfire. Go gi mi a ini Openbaring 2 vers 9, baala. Openbaring 2 vers 9. Mi sabi yu wroko, nanga yu pina, nanga yu mofu na libi, ma yu de gudu. Gadu taki a sabi fa baakaman anga ingi e pina, a mofu na libi fu den, ma den gudu. Bika saide a kownu kondee sa e kon, a den o de fesiman a ini, kownu nanga prinses. Efu den holi den wet. Ma efu yu á holi den wet, yu o go na hellfire. Dati na a misi. 1 Korintiërs 3 vers 16, baala. 1 Korintiërs 6 vers 9. U no sabi dati den suma disi no rechtvaardig no sa kisi da kownu kondre fu Gadu? Efu i no rechtvaardig, i ná o kisi a kownu kondee fu Gadu. A so mal. No kori unsrefi. Den huruman. Den huruman, no wan fu den ná o kisi a kownu kondee fu Gadu. No wan fu den. Ala frow na a seefi piimisi fu den gaanwan. Fi i teki wan frow da i toow anga en, da i libi a libi anga en, da i e waka e poli ala a moni fi i. No wan huruman ná e kisi a kownu kondee fu Gadu enke en erfenis. Leisi. Efu den afkodrei suma. Den bonuman, ala u o go na hellfire. A no mi taki. Efu den sutadu suma. Den sutadu suma, ala u o lasi libi. Noiti u o kisi a kownu kondee fu Gadu enke fa a sikiifi a ini a Beibel. Winsi yu na wan Israeliet, yu o lasi. Efu den man disi losutu tra man. No wan homo ná o kisi a kownu kondee fu tego. No wan fu den man ape ná o kisi en. Efu den sodomiet suma. Na a seefi enke homo. No losutu wan taa man enke iseefi. Gadu meki frow gi manenge. Efu i de na den libi de, yu o dede a ini hellfire. Na demon, abomination. Efu den fufuruman. Efu i lobi i baala, saide meki i go fufuu en? Denki na iseefi taki, efu mi be abi wan buuku, mi á be o wani den fufuu en baa. Da ná go fufuu i baala. Mi á be o wani den fufuu mi, no fufuu i baala. Dati na a lobi fu Gadu. Leisi. Efu den gridiman. No wan giiliman ná o kisi a kownu kondee fu Gadu. A sikiifi taki no mag nyan agu, ne yu e go nyan en, na giili i giili. Leisi. Efu den drunguman. No wan drunguman ná o kisi a kownu kondee fu Gadu. U aliki bun. Bika te a dei o doo, i ná o man sitee. Efu den sipotuman. No wan sipotuman ná o kisi a kownu kondee fu Gadu, no wan fu den. O, den man ya lawlaw sani den e taki. Pe den man ya komoto, den ná a neks fu du. Yu o dede a ini hellfire. Efu den man disi suku moni ondoo tafra. Enke fa den man, assemblee bijvoorbeeld, oplichter. Yu e go. Leisi. No sa kisi da kownu kondee fu Gadu leki wan erfenis. No wan fu den sama ya ná o kisi a kownu kondee fu Gadu enke wan erfenis. Leisi Prediker 12, vers 13, laatste tekst. Baala anga sisa, baakaman anga ingi, bakapikin fu saafu. Na wi na a pipel fu Gadu a ini a Beibel. Efu i abi wan takuu libi, winsi yu de a ini a pipel fu Gadu, winsi yu na wan Israeliet, yu ná o kisi libi fu tego. Leisi. Prediker 12 vers 13. Meki wi yee da kaba pisi fu da heri toli. Meki wi yee a kaba pisi fu a hii toli. Frede Gadu en hori en komanderi. Feele Gadu, da yu holi en komanderi. Efu a taigi i taki lobi i baaka baala enke iseefi, du en. No de wan sutaman, du en. No go wisi i baala, no wisi en. Dati na a hii toli. Holi den wet. Dati. Ai baala anga sisa, u be poti daa fu di u be kon sidon aliki a wowtu fu Masaa Gadu. Ma anga moo faawe, efu i wani yee sani fu den 12 lo, i sa go tapu internet, tapu YouTube, solanga i de 12 lo, ala sani fu u de na ape. Tapu Facebook, ala sani fu u de na ape. Efu i wani yee moo finifini sama na wi anga pe wi lutu komoto, go tapu YouTube. Ala sani e kon na ape, baala anga sisa. U poti omen sowtu informatie na ape, fa wi musu du fu u sa komoto a ini a katibo fasi di u de a ini ya nownow, bika a wan katibo fasi u de. Luku, den maiseli u hei gi wataa gi wi. Fu a dobu wooko di den gaanwan fu u wooko a ini saafu, ma toku u de ya so e wooko a ini a faya san ete. I si? Da efu i wani sabi moo finifini fu 12 lo, go tapu YouTube, da i druk 12 lo. Ala. Ye to? Oke. Oke, wo tyai a toli kon a kiin, baala. Bika a sani no mag de a ini dungu. Ya? Bika tide dei, fu luku a fasi fa u e kele busikondee sama e libi, da i teke en, a e go anga wi. Efu mi e lei, u taki mi e lei. A e go anga wi. A ná e go kweti kweti. Bika fa u kon tan a ini a busikondee ya, da a ná kon di den gaansama fu u nyan te den bee fu u, ne den e go kibii a ini a liba ini ya kweti kweti. A di den bakaa be e pina den, en den wani fii, ne den e go kibii a ini a liba ini. Fu den kan fende fii, a kibii peesi u kon suku ya so. Lowe lowe kon ya. Ma den gaansama fu wi, den poti u a sikoo, ala wi a gaanse fu a sikooman. Taawan fu u kaba universiteit. I sabi toch? En den gaansama fu u poti u a sikoo, en di u go a sikoo, u fende omen buku leisi. Wi ala hii kiin pisi fu a toli. Bika son sama e taki taki a buku ya na wetiman buku. Ma di u fende a buku leisi, en u go fende a buku ya so leisi a ini den keliki osu ini. En wan difrenti de. Bika den sama di u fende a buku ya, den sama di u fende a buku ya so, den sama ape nái du san a buku ya e taki, kweti kweti. Den sama ape nái du san a buku ya e taki. En di u leisi a buku ya fini fini, bowti ala den taa buku di u fende leisi, da u kon si taki a fasi fa enke den buloman paansu e libi, anga a fasi fa den busikondee sama e libi, den sani de sikiifi a ini a buku ya so. I si, we, den kelikiman di u e kai anga den ya, Lomusu, EBG, Falo Evangelie, u abi sama di e go a ini. Kande wan fu den na Sise baala fu den na ape, ma u ná a problema anga den. Na u eigi baala. A di a sabi a tuu. Ma Gadu opo wi ain fu di u leisi a buku ya so, da u kon si taki a buku ya, a ná taa sama abi a buku ya so. Na den busikondee sama abi a buku ya. Fu saide meke u teke a sani na ape? Go gi mi baala baa, Genesis 50 vers 10. Ya, u go a den fluku so met één. Bika u mu sabi sama na wi. Enke fa den e si wi enke dagu ya. Den taa nasi e si wi enke sama. I sabi fa den bakaa be e kai wi, den be e kai wi Marrons. Ma wi tuutuu nen seefi a ná Marrons. Marrons wani taki busimeti. I si? Ma u luku a fasi fa den busikondee sama e libi, den weiti san den e holi. Toch? Wi si den taa nasi e holi den weiti na ape. Ma u fende san den sikiifi a ini a Beibel. U o leisi en gi i tide baala, leisi baala. Genesis 50 vers 10. En den ben kon na da presi fu fon alisi. San den be du? Ya so na wan man den e kai Jakob. U yee fu Jakob. Jakob be abi 12 manpikin. En den 12 manpikin di a be meke, di den ppa be dede, Jakob be dede, ne den 12 manpikin be kon makandaa fu holi low, fu kee pina anga denseefi, enke fa u enke den busikondee sama gwenti. Ne wan sama fu u dede, da u e kon makandaa fu kee pina fu taanga useefi. A so Jakob anga den 12 manpikin fi en, di Jakob dede, den 12 manpikin be kon makandaa fu kee pina anga denseefi a ini a dede fu den papa. Den be holi low. Yesaya 22 vers 12. En na da dei dati, Masra Gado fu den legre ben kari fu krei. Fu san? Ben kari fu krei. Wi abi wan Gado. Wi abi wan Gado. Wi enke den loweman paansu, a so den e kai wi. Wi na lowe nengee. Den gaanwan fu wi, den lon komoto a ini Jerusalem, go kibii a ini Afiikan, ne den Afiikan teke wi, ne den seli wi gi den bakaa, ne den bakaa tyai u kon ya anga saafu boto, saafu sipi. Di u doo ya mama Saanan ya so, pe u lon pasa a ini wan sama dyali, da u lon go a puu a laakon, bika u be de soso sikin. Ne u pii tyai omen pisi, na so u kon tan e wei kamisa. U taki efu mi e lei. A lei mi e lei. A so u kon tan e wei kamisa. Ne u lon kon kibii a ini a liba ini ya, abaa timba kisi timba, abaa maifi kisi maifi, fu u kan fende fii. Ma toku u á sabi, bika keliki ná o tyai oplossing gi wi kweti kweti. Disi a ná lei toli, bika Yehova Kotoigi be de ya kaba. Lomusu be de ya, RK, u go a ini ala den keliki na ape, ma no wan fu den keliki na ape e taigi u abaa den sani ya so. Yee, den e kon leli u taki den sani de nái teli moo, u mu towe den. Wan pikinso di u o holi, den gaansama fu u holi a dei dei ete. I si? Wan ogii. Den leli u fu lesipeki gaanwan. Lesipeki a kondee pe u e tan. Lesipeki a liba ini, no tyobo a liba. Ala den sani ape den leli wi.